RVA Falam Chin Service ah leilung hmun tinkip ihsin kumkhua thlarau rawl a ra zaw ringringtu Bawi Khrih ah duhdawt zetmi nu le pa, u le nau pawl, kan Bawipa Jesuh Khrih zaangfah lainatnak, Pa Pathian ih duhdawtnak le Thlarau Thianghlim ih pumkhat sihnak pawl cu nan zate thawn um hram seh, tiah hmaisabik ah cibai ka run lo buk hai. RVA Falam Service. Tuni cu kum khat sungih caan kelkar 15nak tlawngkai ni hnih ni a si. Tuni kan siar dingmi Ca Thianghlim pawl cu Profet Isaiah bung 7 cang 1 ihsin 9 tiang, Saam 40 le bung 8 cang 1 ihsin 7 tiang, cun Thuthang Ṭha siarnak ah cun Mate bung 11 cang 20 ihsin 24 tiang pawl tla an si pei. Tuni ah hin thluasuah co deuh, ṭuanvo nei deuh timi kha ruatkhawm tlang u si. U le nau pawl, tuni kan siarmi Thuthang Ṭha kha siar in thlarau thazaang lak cio dingah ka run lo sawm. Mate bung 11 cang 20 ihsin 24 ah Bawipa Jesuh ih mangbangza tam bik a tuahnak khuami pawl in an sualnak an sir aw lo ruangah a kawk hai a si. Maw Khorazin khua, na van a va duai ve. Maw Bethsaida khua, na van a va duai ve. Nan hnenih mangbangza ka tuahmi pawl hi Taia le Sidon khua ah rak tuah hai sehla, khua hlanlai ihsin an sual sirnak langternak ah khumdip hnipuan hrukin vutcam an phulh awknak a reipi zo ding. Fiangten ka lo sim, thuṭhennak ni ah Pathian in nannih hnakin Tair khua le Sidon khuami pawl parah zaangfahnak tam deuh a nei ding. Cun nang Kapernaum khua, van tiangin hlir so awk na duh maw si? Hell sungah hlon na si ding. Ziangahtile na hnenih tuahmi mangbangza hi Sodom khua ah tuah rak si hai sehla, siat loin tuihni tiang a hmun hrih ding a si. Fiangten ka lo sim, thuṭhennak ni ah nang hnakin Sodom khuami pawl parah Pathian in zaangfahnak a nei sawn ding a si, tiah a ti a si. Himi cu Bawipa ih Thuthang Ṭha a si. Bawi Khrih ah duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, tuni kan siarmi Thuthang Ṭha ah hin Bawipa Jesuh ih kawk tuarmi khua pathum thu le khua hlanlai ih sual sir lo ruangah hremnak a tuarmi khua thum pawl thu kan thei thei a si. Bawipa Jesuh in Bethsaida khua, Khorazin khua le Kapernaum khua pawl a kawk ih an hnenih mangbangza hmuhsaknak pawl hi hmun dang hnakin a tam sawn a si. Ziangvek pawl so Bawipa Jesuh in cumi khua thum ah mangbangza hmuhsaknak a tuah a si pei? Pakhatnak kan zoh pei. Bethsaida khua ih Bawipa Jesuh ih tuahmi mangbangza hmuhsaknak pawl cu pakhatnak ah mitcaw pa a damter, pahnihnak ah tidai parah lam a feh, cule pathumnak ah cun minung 5000 nunau le nauhak siar loin pacang hlir 5000 rawl a cawmnak pawl hi an si. Cun Kapernaum khua ih Bawipa Jesuh ih tuahmi mangbangza hmuhsaknak pawl tla cu pakhatnak ah ralkap 100 uktu pa Rom ralbawipa ih hnen um kha a damternak, pahnihnak ah Piter ih pi a damternak, pathumnak ah sinakok ah khuavang a dawisuaknak, palinak ah kutke zengmi pa kha inn luang par ihsin an thlak ih a damternak, panganak ah Jairus ih fanu a thihnak ihsin a nunter salnak, paruknak ah kum 12 sung thi a dokmi nunau nu a damternak, pasarihnak ah thi zikin a nami bawi pakhat ih fapa a damternak pawl tla an si. Khuakhat ah mangbangza hi zat rori Bawipa Jesuh ah hmun dang ah a tuah dah lo. Asinain atu ah Kapernaum khua ah siseh, Bethsaida khua ah siseh, mangbangza tampi a tuah a si ti kha Ca Thianghlim sungah kan hmu thei. Asinain Khorazin khua ah cun Bawipa Jesuh in ziangvek mangbangza a tuah ti kha kan hmu lo. mangbangza hmuhsaknak tampi a tuah ti lawng kha kan rak hmu thei. Ziangvek mangbangza ti kan thei thei lo, ziangvek pawl an si ti kan thei thei lo. Cumi ruangah John bung 20 cang 30 ah kan zoh tikah John in ziangtin in sim a si ti le cun, dungthluntu pawl ih mithmuh ah Jesuh in mangbangza hmuhsaknak tampi a tuahmi hi Ca Thianghlim sungih ngan lomi tampi a um lai, tiah in sim a si. Kha ziangmi pawl ti kha a fiang lo. Cun kan siar hrih a si ahcun Johan bung 21 cang 25 ah hin Bawipa Jesuh ih tuahmi thil dang tampi an um hrih. Pakhat hnu pakhat ngan vivo sehla nganmi Ca Thianghlim cu leilung pumpi hmanh ah hin a tlem cawk lo ding tiah ka ruat a si, tiah a si. Leilung pumpuluk ah hin Bawipa Jesuh ih mangbangza thil tuahmi hi cauk in ngan ṭheh sehla cauk retnak ding hmanh ah a um lo, tiah a si. Bawipa Jesuh ih tuahmi mangbangza hmuhsaknak tampi sung ihsin Khorazin ta a tel lo ti kha a lang. A tam ngaingai. Hmun dang hnakin a tam sawn ti cu kan thei. Cutlukin a tam hmansehla hi khuathum pawl hin Bawipa Jesuh hnenah sual sirnak thawn an kir cuang lo, nun thlengnak an nei lo, ziaza thlengnak an nei lo. Curuangah Bawipa Jesuh in a kawknak hi a si. Bawipa Jesuh nasa takin a kawk. Ziang pawl thawn so an tahṭhim si ti le cun, khuahlan lai ih Sodom le Tyre le Sidon pawl, cumi pawl thawn a tahṭhim ih anmah par hmanah Pathian in an zaangfah sawn ding a si, tiah a si. Sidon le Tyre pawl ziangvekin an sual ti kha Ca Thianghlim sung kan zoh tikah, nambat pakhatnak ah Profet Ezekiel bung 28 ah himi khua hi a lawmmam in an puarthau a si, tiah a si. An puarthaunak hi a luarkai tuk ih midang pawl kha an zawmtai, midang pawl kha an hmuhsuam. Cule nambat pahnihnak ah tla kan zoh asile, Profet Ezekiel bung 26 ah midang pawl parah a miat an ṭhuk a si, tiah a si. Pathumnak ah cun Pathian ai ah milem khuavang an biak a si, tiah a si. Cumi milem biaknak ah hin siangpahrang Ahab ih fanu Jezebel hi a luarkai biktu a si ih, amah hi Sidon khuami a si. Amah ruangah Israel mi pawl tiang, a pasal siangpahrang Ahab tiang kha Pathian dungtun in khuasia biaktu an cang lo maw? Sidon le Tyre khuami pawl in an sipuai hrangah Israel mi ṭhenkhat pawl hi sal ah an zuar a si ti tla an thuanthu ah kan hmu thei lai. Sodom pawl ih sualnak pawl cu kan thei cia vekin nunau le nunau, mipa le mipa, tisa sualnak, sualnak a phunphun, leitlun nomnak a phunphun an tuah ruangah a si. Pathian ih Thlarau Thianghlim an parah a um thei nawn lo. Pathian ih Thlarau an parah a caam thei nawn lo, tiin kha Ca Thianghlim sungah in theihter. Cumi sualnak pawl hman kha Khorazim le Bethsaida le Kapernaum pawl ih sualnak hnakin ngaithiam le zaangfahnak an co sawn ding, tiah tuni in sim. Ziangahtile Sodom le Tyre le Sidon pawl in Bawipa Jesuh ih mangbangza tuahmi pawl kha an hmu dah lo cu, an tek dah lo cu. Asinain Bethsaida khua pawl, Kapernaum khua pawl, Khorazin khua pawl cu Bawipa Jesuh ih mangbangza khuadang ih tuahmi pawl hnakin an co ngah sawn, an hmu sawn a si. Cumi parah Pathian ih zaangfahnak, Pathian ih duhdawtnak hi an parah cutlukin a rak si nain, annih in zianghman an siar cuang lo ruangah Pathian in a cawh ding, Pathian in a hrem hai ding, curuangah Bawipa Jesuh in nan van a va duai ve a tinak hi a si. U le nau pawl, thluasuah tampi pek a si nain a cuih thluasuah pawl ziang an siar lo. Thluasuah tampi an co nain Bawipa hnenah kir sal in sual sirnak, lungthlengnak an nei lo. Cumi hi Bawipa hrangah thinnak ah a cang a si. Mangbangza thluasuah tampi cotu in tampi samsal dingah ṭuanvo a nei, tiah Bawipa Jesuh in Luka bung 6 cang 38 ah in zirh a si. Kannih tla u le nau pawl, Bawipa hnen ihsin thluasuah tampi kan co tikah amah kha tampi kan pek sal a ṭul a si ti kha theithiam uh si. Ṭhimnak ah Bawipa Jesuh in midang hnakin nangmah kha aw mawi cuang dingin, aw ṭha zet cuangin thluasuah a lo pek a si le, amah Bawipa hnenah tam sawn in sansal na ṭul a si. Bawipa in midang pawl hnakin milian deuh in thluasuah a lo pek a si ahcun, midang pawl bawm dingah siang zetin midang pawl hnakin siannak na nei ṭul a si. Bawipa in midang pawl hnakin cathiam sawn le fimthiam sawn in thluasuah a lo pek a si ahcun, midang pawl hnenah tampi in na fimthiamnak pawl kha na zem a ṭul. Na thiamnak thawn nauhak pawl ca na zirh ṭul. Cu sin manlak rero lo tein kha na zirh ṭul a si. Bawipa in thluasuah a lo pek a si. Cu sin man le ziangmai ah ti hi ruat rero hlah aw. Bawipa in midang pawl hnakin iang nei zet, hmel mawi zetin a lo sersiam a si ahcun, na mawinak thawn midang pawl hmuhsuam hlah aw. Mah le mah hi kilkhawi aw, ṭuanvo tumpi na nei so khaw. Midang pawl hmuhsuam hlah aw. Na hmel mawinak in midang pawl sualnak sungah bahter hlah aw. A siau in siau hlah aw. Suaisawng zetin midang pawl sualnak sungah thlenter hlah aw. Na suaisawng ih midang pawl sualnak sungah an bah a si ahcun na parah mawhthluknak a thleng ding. Cumi kha theihthiam ding na si. Curuangah mi pawl zawmtai lo ding, tluangkhawng lo ding, mah ih thluasuah comi kha Pathian hnenah lungawi zetin co in lungawi tein amah hrangah pek sal ding kan si. Thluasuah tampi a cotu in tampi samsal dingah ṭuanvo kan nei a si ti kha a cuangcen thei uh si. Kan hnakin a harsami pawl le a tlasammi pawl bawm ringring theitu kan si theinak dingah a cuangin zuam uh si. Thlacam cio uh si. Bawipa hnenah kan ṭulsammi kha dilkhawm cio uh si. A ngaitu hmuahhmuah nan zate parah Pa le Fapa le Thlarau Thianghlim in thluasuah malsawm lo pe hram seh. Amen.